Ça, les amis, sans doute pour la vidéo. Ouais, j'ouvre juste mes coffres. Hein. Donc 45 or, 2 barbares, 4 canons. Donc on a un coffre magique magnifique. Vous entendez un peu de bruit, c'est parce qu'on peut aussi. 47 or, 5 gargouilles, une tour à bombe. Allez, on se fait le coffre magique. 470 or, 2 tours de l'enfer, 14 canons, 16 or de gargouilles, 22 chevaliers. Je crois qu'on a toutes les communes. Ou puis on a masse épique. On a masse rare. Ah non, en fait on n'avait pas masse épique. Donc les kikels, la daube. Voilà, voilà pour toi. Voilà pour toi. Ouais, je demande juste. Je vais sortir, tu auras juste à éteindre. Ouais. Après tu mets la voiture devant. Oh, on essaye.